السلام عليكم وعيد الفطر مبارك سعيد بداك الشيء اللي تمنيتو بالصحيحة والعافية والرزق وسيرتو الصحة. ومرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غادي نحضروا بهذه المناسبة السعيدة الفطائر. Bienvenue les filles sur ma chaîne et bonne fête Eid al-Fitr. J'espère qu'elle vous trouvera toutes en très bonne santé et que vous fêtez la fête avec vos parents, vos proches et toutes les personnes que vous aimez. À cette occasion, à cette heureuse occasion, on va préparer des crêpes. Et de la façon la plus simple, très facile et très réussie à 200%. Alors pour cela, on aurait besoin de 3 œufs, de 250 g de farine, 1 litre de lait, un peu de beurre, la moitié d'une levure chimique, un sachet de vanille et le zeste d'un citron. Alors لهاد الوصفه غادي نحتاجو 4 ديال الدقيق، لتر د الحليب، 3 د البيضات، شويه ديال الزبده، واحد نص خماره، واحد ساشي ديال لافاني وقشره ديال حامضه. على بركه الله، بسم الله. الوغ تصاب ليا ديجا غرست بيضه، ماشي مشكل، يلا بسم الله. غنديرو شويه ديال المليحه وغندير واحد 10 كبيره ديال السنيده. شويه ديال الزيت، ماشي بزاف، هاد نص كاس. Alors on mélange les 3 œufs plus un demi-verre d'huile, une grande cuillère de sucre semoule et on tourne bien. Après, on mélange le sucre vanille ainsi que la moitié du sachet de levure chimique. C'est juste un peu, on peut même ne pas s'abstenir en mettre, c'est pas grave. De toute façon, on va laisser reposer notre pâte à crêpes. غادي نبداو نصبو الدقيق شويه بشويه حتى تندمج لينا العجينه ديالنا. كاين اللي كيديرها في الميكسر ولكن اللي ما يحتاج، كان غير خصو يبقى يميتريزي العجينه. ملي كتقصح تزيدي الحليب شويه حليب وشويه دقيق، كتخلط بين العجينه مزيان. المهم ما خصهمش يكونوا داك الكويرات. Il faut bien mélanger notre pâte. On ajoute un peu de farine, un peu de lait
jusqu'à obtenir une pâte lisse. Évitez surtout d'avoir des grumeaux. Là, notre pâte, elle est bien lisse, mais elle est très dense. On doit encore continuer à ajouter farine et lait. نبقاو نزيدو الدقيق ونزيدو الحليب حتى نحصلو على الشكل اللي بغينا ديال الباط. خاص هادوك الكوبيرات ما يكونوش. كاينين اللي تيخدموها بالباطور ولا بالميكسور، ما يحتاج. الوغ قلنا حنايا على 250 غرام ديال الدقيق، في طرد الحليب. الا كنتو دايرين الحميه ديروا غير حليب هذاك باستوريزي المبستر، ولا كنتو ما عندكمش ما دايرينش الحميه ديروا حليب عادي. من بعد من غادي واخا تبان لكم شويه جاريه ماشي مشكل، حيت من بعد من غادي ترتاح غادا تغلاض غادا تعقد. N'hésitez pas à rajouter le lait jusqu'à l'extinction du paquet, parce que n'ayez pas peur que la pâte soit trop légère, parce qu'après elle va se densifier quand on la laissera reposer. هذاك الزيت ديال الحامضه تزيد واحد النكهه خطيره زاله. Alors, il y en a qui n'aiment pas, mais celles qui n'aiment pas, n'achètent pas. انا ولادي تيموتوا على النكهه ديال الحامض، داكشي علاش كنديرها. غادي نغطيوها ونخلوها ترتاح واحد ربع ساعه ولا كاع 30 دقيقه. نتلاقاو من بعد ما درنا المقله ديالتنا كتسخن. غادي ندهنوها بشويه ديال الزبده
وغادي نبداو بسم الله. نحاولوا نيطاليوها على الوجه ديال المقله كلها. Alors après avoir laissé notre pâte reposer un quart d'heure, maximum une demi-heure, on met à chauffer notre poêle, on met du beurre de côté pour parce qu'il faut badigeonner d'abord la poêle, ensuite la crêpe. من نشوفوا الجناب تهزو يعني راه الكريبه راه بدات كتحمر. وغنبقاو هكا غاديين حتى نكملوا العجينه ديالنا. غادي تقولوا لي هاد لا كريب كغاس ماشي. حنايا المهم حنايا المغاربه نهار العيد كنبقى نديروا لا ريجيم ولا يحزنوا، ما كاين غير اراب الرع. Je l'ai toujours dit à mes copines algériennes et tunisiennes, je leur dis que nous on est très responsables, mais quand il s'agit de la fête on oublie tout, on zappe tout et on oublie et on se lâche. كنتلقاو يعني كاينها اراب الرع. والله يجعل ربي وهاد النهار الكبير يا ربي هاد العيد يدخل علينا بالصحه والسلامه والعافيه ويبعد علينا هاد الوباء ونكونوا كاملين فرحانين يا ربي يا كريم، انه على كل شيء قادر. المهم غادي نكمل. هاد سميتو راه غاديين هكذايا حتى نكملوا العجين ديالنا. انا غنستمر في الطياب ديال لي كريب ديالي ونتلاقاو في الشكل النهائي من بعد. Alors moi je vais continuer à préparer mes crêpes, à faire cuire mes crêpes et on se retrouve après. السلام عليكم. ها هو الشكل النهائي ديال لي كريب، هما محمرين مجمرين. انا ما كنتش غنديرهم لانه درت بزاف ديال الاشكال، درت الحلاوي، درت الملوي، درت هذا الفقاس، درت لي شوكات، صايبت سليلو. مي البارح كانت بنتي مشات كانت ديزا من حدا واحد لاباتيسري معروفه عندنا هنايا ايوا في السيكتور ديالنا، وتشهات لي كريب وهي تشريهم، مي ما لا علاقه، عرفتي زفرين بريحه البيض. بتقول لي ماما tu sais que tu fais 1000 fois mieux هاد لي كريب كو هاد لا باتيسري. ملي قالتها لي فرحاتني، اقسم لكم بالله قلت صافي اليوم العيد غادي نصيب لها لي كريب. ايوا انا صيبتهم، ترجلت ملي صليت الفجر باقي ما نعسش، بقيت فايقه حتى وجدتهم. المهم اون دمي اور باش وجدتهم، وطياب اون اور يا تقريبا ساعه ونص باش وجدتهم. ايوا نتمنى من الله الوصفه ديالتي غتعجبكم، وكل سنه وانتم بالف خير، ونتمنى من الله هاد العام الجاي يلقاكم احسن من هذا العام، ويلقى الوباء مشى علينا ونكونوا فرحانين يا رب ان شاء الله يا رب العالمين. Alors je disais les filles, je disais que
J'ai préparé les crêpes. J'en ai pas les préparer parce que j'ai fait beaucoup de trucs. J'ai fait du méloui, j'ai fait tellement de trucs. J'ai fait le fakas, j'ai fait les chouquettes, et j'ai fait les brioches. Alors du coup, j'allais pas faire les crêpes. Mais hier, ma fille, elle est passée devant une pâtisserie. Elle avait envie de manger des crêpes. Alors, elle les a prises. Et une fois qu'elle les a mangées, après le ftor, ça n'a rien à voir. Vraiment, ils puaient l'œuf et c'était pas ça. Alors, quand elle m'a dit, maman, tu sais que tu fais les crêpes 1000 fois mieux que cette pâtisserie. Alors, pour moi, c'était un grand compliment. Et j'ai dit, bon, c'est pas grave, malgré que j'ai fait beaucoup de fatigue à préparer les spécialités pour notre Eid. Alors, j'ai pas hésité, après avoir fait ma prière du Fajr, j'ai pas hésité à faire la pâte de crêpes et je les ai préparées. Ça m'a pris 1 heure et demie pour la préparation et pour la cuisson. Bon, j'espère que ma recette vous plaira et que vous n'allez pas hésiter à me faire un petit like. Et je vous souhaite une très très bonne fête, Eid al-Fitr, et j'espère que l'année prochaine, elle sera meilleure que cette année et que nous n'aurons plus, non, pour nous, cette pandémie sera juste un très très mauvais souvenir. Yallah, صحة فطوركم وعيد مبارك سعيد. يوبي بوسة كبيرة لكم كاملين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو الجاية. وما تبخلوش عليا بواحد لايك، وكل عام وانتم بألف خير. يلا السلام عليكم.